Dumelang hle metswalle ya rakgadi. Ke a le dumedisa hohle moo le buhileng le hona teng. Ya le dumedisang hape letsatsing la kajeno ke wa lona wa ka mehla rakgadi Mamojela Selibalo. Baratuwa ba ka hle, ke a tshepa hore le se le atametse hobane nako yane ya rona eo re e ratang e se e fihlile. Le se le tshwere dibebele tsa lona, le emetse rakgadi a tlo lefa ditaba tse monate tsa letsatsi la kajeno. Akere metswalle ya ka, tseo re ithutang ho tswa ho tsona. Jwale hee baratuwa ba ka, ke a tseba ho lona ke kgale le nkemetse. Ha ke re metswalle ya ka ho jwalo, le emetse ho utlwa thuto ya letsatsi la kajeno. Jwale hee baratuwa ba ka, ka dibebeleng tsa rona ka mono, re tlo utlwa ditaba ke tsena tseo ke tsebang hantle hore lona le bohlale le batho ba di tsebang. Ha ke re metswalle ya ka, jwale hee re phetle ka bukeng ya rona ya maele. Maele ke diprophobia. Ha ke re metswalle ya ka, maele ke buka ya diprophobia. Ebe re phetla diprophobia 26, ebe re tlo bala temana ya 14. Ha ke re metswalle ya ka, re tlo bala temana ya 14 e leng 14. Jwale hee metswalle ya ka, yona ha re e bala re se re e fumane, e se e re fela e re jwalo ka ha lemati le kwaleha le buleha, sekgoba le sona se meneka jwalo moalong wa sona. E re jwalo ka ha lemati le kwaleha le buleha, sekgoba le sona se jwalo, se meneka jwalo moalong wa sona. Ke temana ena hee baratuwa ba ka ya 14 ho maele e leng diprophobia, ebe ke kgaolo ya 26 metswalle ya ka. Baratuwa ba ka hee, ha ke ema hanyane ka temana ena eo re qetang ho e bala, ke kopa hore baratuwa ba ka le ke le mphe le jwetse rakgadi o tlo mamela hore na hantle sekgoba ke eng. Hantle sekgoba ke eng? Ke kopa ho le kopiletsa hee, haeba lona ne se le lebetse. Sekgoba ke motho ya botswa. Ha ke re metswalle ya ka, ke motho ya tswafang ho etsa eng kapa eng. Ha utlwanang hee metswalle ya ka, re tlo fumana pale ya mohlankana e mong eo metswalle ya ka ha ne a le dilemo di tsheletseng, a qala ho kena sekolo. Yaba moshimanenyana enwa ha santse a le dilemo di tsheletse, a qala ho ya sekolong. Ebe moshemane enwa e tla re ka letsatsi le leng ha pula e tsoha ena haholo, ebe o tla lla a sa batle ho ya sekolong. Ebe o re yena a keke a ya sekolong hobane pula e yana. Metswalle ya ka, ebe mami wa mo tlohela hore ngwanaka robala hobane pula e yana, o ska ya sekolong, o tla ya ha ho futhumetse ka hosane. E re ka hosane metswalle ya ka, ha pula e tsoha e emisitse empa ho bata, ebe moshemane o tla re hape, nna ha ke hlaya ka ntle ka mona mami, ke utlwa ho bata, nkeke ka kgona ho ya sekolong hobane ho a bata. Ebe mami o re, ho a bata ngwanaka? Ebe o re, ho a bata nna nke se ye sekolong ho bata. Ebe mami ha re, ngwanaka apara jesi, apara lamba, o kgone ho futhumala o ye sekolong. Ha ke re, ha ile mariha abuti o tla lla, a re yena ha keke ya sekolong hobane o hatsetse matsoho. Ebe o lo fa sekolo. Ha ke re metswalle ya ka, ha e se ka ditaba tsa hore ha o bata yena ha batle ho ya sekolong, e tla re ha rongwa ho thwe tsamaya o ye shopong mane o lo nthekela letswai, ebe o tla re ena a keke a tsamaya a le mong ho ya shopong, o batla motho a ka mo felehetsang. Ka nako ela ngwana ke mang? Ngwana ke yena a le mong, ke yena a ka rongwang shopong ho lo reka letswai. Ha ke re metswalle ya ka, ebe o hola jwalo, a hola ya ba mohlankana. Jwale hee ha e se le mohlankana, ya ba o sa le dilemong tsa hore a sebetse.
a bone hore wa sebetsa o sa le dilemong tsa hore a ithute hore a sebetse a behe bohobe tafoleng e tle re mohlang a sa batla ho ba le lelapa e be le hore e se le monna a tsebang ho itshebeletsa ho itshematlela ho ikemela ebe abuti o ba le mathata a hore jwale a itshebeletse a itsematlele le ha a fumane mosebetsi o tla re hoseng ha tlameha ho tsoha ya mosebetsi ebe ke bothata o tla re yena o tla tsoha kgathetse ho no tjhesa haholo bosibu ebe ha tlameha ho tsoha o ntse a meneka fela mona moalong wa hae a sa tsohe metswalle ya ka a tswafa e re hape ha o thwe mosebetsi ke ona ka nqena o kompo o tlo sebetsa o kgone hore o fumane tjhelete o kgone ho ithekela diaparo o kgone ho beha bohobe tafoleng o je o kgone ho ja o be le seo o se jang o sebedise ka matsoho a hao ebe o tla komakoma a komakome ka hore yena mosebetsi ono o bima ha se mosebetsi wa ka ba o kgona a ke re metswalle ya re a utlwa jwale motho enwa ya ba ehlile o a tswafa ho fihlelletse bophelo ba hae e ba bophelo bo bodutsule le bophelo bo bosula hobane o ne a tswafa a taboetswe ke dieta di tla ba di tabohile ha tsebe le ho di roka ha borukgo bo tabohile e tla ba bo tabohile ha kgone le hore a boroke e tla ba o ntsa a sheba batho ba fetang ka tsela ha ba bona ba feta ba nkile di-plastic ebe o tla nna a re e ka ba le nkileng ka moo le ke le mphe jwale motho enwa baratuwa ba ka ke hobane ke sekgoba o a tswafa o botswa na motho o re bana ka o tla ba le lelapa le ha ka ba le lelapa na o tlo tseba ho sebeletsa bana tjhe e tlo ba motho ya tswafang hore a etsetse lelapa la hae letho metswalle ya ka jwale baratuwa ba ka thuto ya rona ya letsatsi la kajeno e fella mona mme ke kopa hore ho lona baratuwa ba ka hona tjena ha dikolo di kwetse re be bana ba batle bana ba rongwang hobane dilemong tsa rona re lokela ho ithuta hore na motho ha itshematlela a ikemela ke ha etsang mme re tlo kotula ditaba tseo ho tswa ho batswadi ba rona thuto eo e ntle re tlo e nka ho batswadi ba rona hore na hore motho ebe monna wa ka moso ebe mosadi wa ka moso ke hore a etseng ho tloha dilemong tsa hae tse nyenyane ha ke re metswalle ya ka jwale re mamele ha batswadi ba rona ba re bontsha ba re ruta mosebetsi hore re tle re be batho ba tsebang ho ikemela le ka moso re tle se ra bitswa dikgoba ha ba batho ba tswafang ha ba batho ba botswa le mohlang re se re tlameha ho ikemela a ke re metswalle ya ka ho jwalo lona ke a tseba hore ha dikolo di kwetswe tjena di thusa batswadi ka tlung ka mono bo ausi ba thusa batswadi ho hlatswa dijana ho fiela ka tlung ho hlwekisa ho be hotle wa botse bona ba ntse ba thusa batswadi ho hlwekisa jarete kantle hore le mabolomo a nosetswe le di-garden di nosetswe ho be hotle ditlamatlama le tsona di tlohe a ke re metswalle ya ka ba buti ba hlokomele dijarete le bona ho hlweke ha ke re nakong e re ntseng re phomotse metswalle ya ka re lokela ho thusa batswadi jwale re tle se ra iphumana re le batho ba bitswang dikgoba re be batho ba tshwarang ka matsoho a rona jwale metswalle ya ka re tlo felisa thuto ya rona ya letsatsi la kajeno ka thapelo mme jwale metswalle ya ka re tlo inamisa dihlooho tsa rona thapelong ntate Modimo re a leboha ha o leboha Jehova re kopa hore o hlonofatse thuto ya re sa tswa e fumana re le bana ntate ya nang le matla ohle re kopa o re thusa hore re be bana ba mamelang re tle re be banna le basadi ba kamoso re nke ho tswa ho batswadi ba rona thuto ya nnete eo ba re fang yona ntate re a o leboha Modimo wa rona o tlo re etelle pele ho fihlela nako e tlang ka lebaka la Kriste Moloki ha ho be jwalo amen. Amen metswalle ya rakgadi o sentse re fihlela nako e tlang le be le letsatsi le hlonolofetseng le be le letshehare le monate le be bana ba itshwereng jwang hantle a ke re metswalle ya ka ke tumellano ya ka le lona ena ya hore le be bana ba jwang ba itshwereng hantle ha dikolo di kwetswe tjena ha ke re metswalle ya ka jwalo